to Lucky's ABC World. I hope you all are doing well. Friends, നമ്മൾ V വരെയുള്ള ആൽഫബറ്റ്സ് പഠിച്ചു കഴിഞ്ഞു അല്ലേ? V വരെയുള്ള ആൽഫബറ്റ്സ് ഒന്ന് പറഞ്ഞു നോക്കാം. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Today we are going to learn about the letter W. നമുക്കിന്ന് W എന്ന ആൽഫബറ്റ് പഠിക്കാം. പഠിക്കാൻ റെഡിയാണോ കൂട്ടുകാരെ? റെഡിയാണല്ലേ? Which letter we are going to learn today? Letter W. This is the letter W. ഈ ആൽഫബറ്റ് ആണ് W. Which alphabet is this? W. ഇതാണ് W എന്ന alphabet. This is capital letter W. This is small letter W. ഇത് capital letter W. ഇത് small letter W. Capital letter W. Small letter W. Friends, do you know what is the sound of letter W? The sound of letter W is V. എന്താ W ന്റെ sound? V. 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 W says V. Okay. Now, let's see what are the words that begins with the letter W. Friends, നമുക്ക് W വെച്ച് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്ന കുറച്ച് വേർഡ്സ് നോക്കാം. W for whistle. W for watermelon. W for wheel. W for window. W for whale. W for worm. W makes the sound V. V. W എന്ന ലെറ്ററിന്റെ കൂടെ വരുന്ന ഒബ്ജക്ട്സ് ഒന്നുകൂടെ നോക്കാം ഫ്രണ്ട്സ്. ഓക്കെ. W for whistle. വിസിലിന്റെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W for watermelon. വാട്ടർമെലന്റെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W for wheel. വീലിന്റെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W for window. വിൻഡോയുടെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W for whale. whaleന്റെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W for worm. wormന്റെ ഫസ്റ്റ് ലെറ്റർ W. W says V. V. What is the sound of letter W? V. V. Okay. Friends, today we have learned some words that begins with the letter W. ഇനി നമുക്ക് Wന്റെ വേർഡ്സ് വെച്ച് സൗണ്ട് പറഞ്ഞു നോക്കാം. W for whistle. V. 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 W for watermelon. V. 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 W for wheel. V. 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 W for window. V. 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 W for whale. V. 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 W for worm. V. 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 The sound of W is V. എന്താ W ന്റെ സൗണ്ട്? V. ഒന്നുകൂടെ പറഞ്ഞു നോക്കാം. W for whistle. V. V. Whistle. W for watermelon. V. V. Watermelon. W for wheel. V. V. Wheel. W for window. V. V. Window. W for whale. V. V. Whale. W for worm. V. V. Worm. W says V. കൂട്ടുകാരെ, മനസ്സിലായോ നിങ്ങൾക്ക്? What is the sound of letter W? V. V. Okay. Friends, what we learned today? We have learned alphabet W with some words and sound. Friends, I hope you enjoy my video. Thank you. Bye.